Noswaith i chi a chroeso i chi i'r rhaglen heno eto. O'r castell yma yn Nimbych yng nghanol Dyffryn Clwyd y bwriadwyd i'r rhaglen ddod heno. Ond oherwydd anwadalwch y tywydd nôl ym mis Gorffennaf, mi fuodd yn rhaid cynnal cymanfa'r castell yn un o gapeli Dimbych. Fe ddath plant, ieuenctid a phobl mewn oed at ei gilydd i gynnal cymanfa ac i ni am ddechrau'r rhaglen heno gyda'r geiriau i fyw Borgogoniant, mawr bethau a wnaeth.
Byddai brwdfrydedd a chyfoesedd y plant wedi mynd at galon yr anterliwtiwr o Nant Glyn, Twmor Nant. Cefnogwyr theatr Twmor Nant drefnodd y gymanfa, mwyn hybu cronfa adnewyddu'r theatr, menter sydd wedi golygu ymgyrch hir. O ymgyrch galed iawn, mi roedd yr ymgyrch gychwynnol yn dipyn o gamp, mi gasgwyd tua 100,000 o bunna bryd hynny. Ac wedyn fi rywiodd yr adeilad, a fe rhaid i ni wedyn ail gychwyn codi arian a rwla gwmpas 100,000 unwaith eto, gan gynnwys grant helaeth iawn gan y WDA. Theatr Twmor Nant, oedd Twmor Nant, wrth gwrs yn dod o'r ardal yma? O'r ardal, a mi fu o'n byw yn y dre. Fu o'n byw yn Denbigh Derys, lle mae Denbigh Derys presennol, ag ar All y Bigwn. Oedd e'n dipyn o gymeriad yn dod e? Oedd yn gymeriad lliwgar dros ben yn nodweddiadol o'i ganrif. Mae'n debyg bod modd dweud bod hanes ei fywyd o yn fwy diddorol hyd yn oed na i weithio fo. Mi roedd e ddim yn hoff iawn o'r methodistiaid enghraifft? Nag oedd dim o gwbl, a doedd o ddim yn hoff chwaith o gyfreithwyr. Mi gafodd o helynt efo y gyfraith. Mi ath o'n feichiau unwaith dros ewyrth iddo. A diwedd hynny oedd bod y beiliad wedi galw yn un bach. A be nath yr hen twm, ond i meddwi nhw, a tra oedden nhw'n cysgu, dwyn y ryt. A wedyn fe rhaid o heglu hi i'r canolbarth am bod y cyfreithwyr ar ei wartha fo. Fe newidiodd bywyd Anne Griffiths o Ddolwar Fach yn llwyr pan ddath i adnabyddiaeth o'r arglwydd Iesu Grist. A dyna oedd profiad llawer iawn o bobl yn ystod y diwygiad diwetha yng Nghymru. Ac un o emynwyr y diwygiad hwnnw Nantlais, roddodd lais i'w profiad. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi,
daeth Iesu i'n calon i fyw. How
O'r holl dau cyhoeddi ac argraffu yng Nghymru, mae gwasg G yn Ninbych yn un o'r rhai mwyaf cyfarwydd. Thomas G sefydlodd y wasg ganol y ganrif ddiwetha, ac oherwydd i ddaliadau gwleidyddol rhyddfrydol, sefydlodd y faner, a'r papur hyd yn oed yn y dyddiau cynnar, yn cynnwys colofnau ac erthyglau ar bynciau eang iawn i hystod. Mae Thomas G, wrth gwrs, yn enw cyfarwydd iawn i Gymru gyfan fel cyhoeddwr. Fe sefydlwyd y wasg yn Rhuthun ac yna fe ddisgwyd i Dinbych. Ac yna fe gychwynnodd yn 1857 y faner, ac roedd y gwaith hwnnw yn waith pwysig iawn i Gymru. Hefyd fe gyhoeddodd yr encyclopedia Cymraeg, sef y Gwyddoniadur. Fe hwnnw'n waith mawr. Ac wrth gwrs, dwi'n meddwl fwy na thebyg yn Ninbych fe fu i ddylanwad crefyddol o yn drwm iawn. Roedd o'n flaenor yn y capel mawr, roedd o'n pregethu bob dydd Sul. Mae yna lun ohono fo yn eistedd a phawb arall yn sefyll. Dyna'r parch yr oedd gan bobl iddo fo. Ac wrth gwrs, oherwydd hynny, dwi'n meddwl fe sefydlwyd medalau G. Ac roedd oherwydd hynny, yr ysgol Sul yn bwysig iawn yn ei olwg o. Fe fu yn dylanwad ar yr ysgol Sul yn y cyffiniau am flynyddoedd lawer. A diolch yn fawr iawn i'r plant am eu cyfraniad nhw i gymanfa'r castell heno. Gobeithio bydd yna blant hefyd yn rhaglen i'r wythnos nesaf fydd yn dod o Dregaron. Ond fe glown ni yn mawl heno gyda'r geiriau ty di sy'n deilwng oll o'm can fy nghrewr mawr am Duw, dy ddoniau di o'm hamgylch maint bob awr yr wyf yn byw.
bydde dilywenydd Dyw, ffynhonnell pob gobaith, llenwych calonau all y wenydd, wrch i arfer eich ffydd, a gras sy'n harglwydd Iesu Gris, a charia Dyw, a chymreithas i lan ysbryd, gyda chwi oll yr awr hon hyd byth. Amen.